Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto ke bulaka disolo na beto. Kasi beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya samedi, le 23 juillet 2022, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na Patrick Noso na Luanda, Nzambi toma kutwadisa nge, bampangi ya luzolo. Mbote na bampangi nyonso bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, beto ke na nsangu ya me katuka na président Emi Gunsolani ya Mubamate na Belgique, ya Mutualité ya bana Matadi. Ani me tuba beto rappeler na nkangu nyonso ya Bubamate, beno fweti kuzaba bubu yayi, kilumbu ya samedi le 23 juillet 2022 na ola ya 15 heures. Ani me tuba beno monana na adresse yayi na place communale 1, 1325 Chaumont Gistoux, samu na barbecue façon ani sabisaka beno. Bampangi ya luzolo, beno monana kuna, ya ke vwanda mbote mingi. Ani me tuba na beno nyonso ngizulu ya mbote. Bana Mubamate na Belgique, beno monana na lukutakanu yayi ya barbecue yayi me bongisa président Emi Gunsolani. Bampangi ya luzolo, mpangi Mfumwanza na Mbanza Matadi na famille Balenda Bangoma, Rasta Balenda, Beli Balenda, Tutu Balenda, Papi Balenda pe Priska Mbungu Balenda na Mbanza Matadi. Bau me pesa mot ya remerciement, ba ke na vutula matondo mingi na bampangi nyonso bayayi assisteke bau de près ou de loin, ntangu kento ya Mfumwanza kufwaka tii ba me zika yandi. Ba me tuba Tata Nzambi toma kusakumuna beno na façon beno kabulaka kintwadi na bau. Pe couple Yoyo Sims na Paris, ba me vutula kufunda na matondo na bantu nyonso monanaka na inzo na bau, samu na kukabula kiadi na bau, na bayina bokilaka bau na téléphone, samu na kuprésenter ba condoléances. Ba me tuba Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Matondo kwa Nzambi. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na bampangi nyonso bakama na Kongo Central, na Matadi, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza. Beno me bakama na Bas-Fleuve nyonso, na Boma, na Muanda, na Tshela-Mbanga, na Mayombe nyonso, bampangi ya luzolo, Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi na France na Paris. Beno pe me batikama na Cataractes de Mpozo, Mpalabala yi Matadi kwandi, Nkenge, Ndwizi, bampangi ya luzolo tii Kasangulu, ebosi kuna na 10 secteur na Luozi, ba Manianga, mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi pe kuna na Nkamba, place ya papa Mfumu ya Nlongo, ba kimbanguiste. Mbote na honorable Keti Baku la Parisienne, na bampangi nyonso ya Mbanza Manteke, mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Mbanza Ngungu. Beno me bakama na Kisantu, Anza dia Nkisi. Ebosi beno bakama na Matadi Kibala, beno pe me bakama kuna na Pikambien na Kinzau, a Mbengu Mbengu na Matadi, na Luangu na Fwansi na Kinguvu, mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na bampangi nyonso bakama na Angola, de Cabinda à Ucunene. Tata Nzinga Matadi Gustave, mbote na nge me katuka na Papi Mavuzi. Mbote na bana nyonso ya Asoremaka na Cabinda, bampangi ya luzolo, Papa Sarkozy, Papa Pedro Manzo, Mama Florence Muzi, Papa Pacholenge, bana nyonso ya Selembao na Cabinda, mu lenda kuzimbakana beno ve. Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na Yves Lelo Ndungi kuna na Cabinda, mbote na Mama Martha Mayamba na Luanda, na Mama Sita Bernadette, mbote na Balbine, nge pesa mbote na Manzambi, na Boa Esperança kuna na Kikolo, mbote na Fabrice Nikuna pe mbote na Gisèle Sanga Elisa, beno pesa mbote na bampangi nyonso na bana nyonso, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na Mama Miriam Mbelolo, mbote na bampangi nyonso bakama na Gabon na Libreville, beno bakama na Congo Brazzaville na Pointe-Noire, ebosi kuna bampangi ya luzolo na Afrique du Sud. Papa Akuli Mafuila, Papa Tembo 5 étoiles, Papa Thomas, mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na Docteur Lelo Chikwela na Boma. Mbote na ingénieur Ruben Mandala, riche mille fois supérieur. Mbote na tata Baki Makela, Léon Douizi, yimbidi ya nene ya Angola. Mbote na coordinatrice Ida Nsasu Dudie, Aristide Mavuzi, Euphrasie Nsangu Maria na Luanda, Julie Mavuzi, Irène Mavuzi, beno pesa mbote na déclarant Fadidi Sengomuka na mbanza Matadi, mpe mbote na président Jacques Mayeko Diando Sisa Bidimbu, na bamama nyonso ya Tunga Nzola na Belgique, mama Ange Futi Solange, mama Myriam Epoba Mulenda kuzimbakana beno ve, mama Evelyne Mabondo, Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi ya luzolo, disolo me natila beno yawu yayi. Bampangi, na munu ya vwandaka na mama mosi, bampangi ya luzolo, yandi kwenda kusala bilanga na yandi. Ntangu me sala bilanga, en tout cas bilanga na yandi tala sakasaka, madioko, bampangi ya luzolo, na bamasangu, tala kitoko ya me toma bima. Yandi banda kubuka babima na yandi malembe malembe, kilumbu ya nkaka, yandi me nata bantu kuna, ba kwenda bukisa yandi, bampangi ya luzolo, ba na bukisa yandi, tala bima bamadioko basakasaka. Yandi me tuba: "Ah, mbazi mu ke vutuka, mu kwiza baka mu mosi ndambu yayi me bikana", bampangi ya luzolo. Or que bantu façon ba monaka déjà ba me tuba: "Mama yayi me kuma na mbongo, eh? Bima nyonso yayi ya bilanga ya yandi mosi. Ba travailleurs play." Bampangi ya luzolo, nzoka mama mosi vwanda diaka vana, or que mama na solo diongo, bampangi ya luzolo. Ntangu mama yina me kwiza nsuka nsuka, yandi me baka basakasaka na yandi ndambu na bamadioko, yandi baka bamasangu, yandi me nata bankuni na yintu na mpidi. Ntangu yandi ke na kuvutuka, bampangi ya luzolo, yandi zona luta kaka fimaza mosi pele, bampangi na munu, yandi kuta tala mboma mosi ya ndombe, bampangi ya luzolo, ya me kale nzila. Yandi monaka yawu ve, yandi monaka distance zo diata yawu, yandi me tuba: "Seigneur", bampangi ya luzolo. Mboma zo baka yandi play. Ntangu yandi me loza bankuni yina vwandaka na yintu na yandi, bampangi ya luzolo, yawu vukisaka yandi, mboma yina yandi lenda kubaka yandi ve. Bankuni yina me bwila mboma na kota nsingu vana, bampangi ya luzolo, mboma me lwala. Yandi kuwaka mboma yina, yandi me tina, yandi kuwa ndinga mama mosi ke na kudila na mfinda. Mais mama yango me zaba yandi. "Eh, mono mfwidi kwame yaya, eh, luzingu lwame mfwidi kwama, eh, mono mfwidi kwama." Oh. Yandi me bokila mama yina nkumbu na yandi: "Nge mama kingandi, nge mama kingandi, yinki mambu? Nge diaka nge na mfinda kwaku?" Yandi me tuba: "Oui, mu kwizaka samu na mu kwiza sadisa nge, mu kwiza bukutisa nge bamandioko na sakasaka. Mais bima mosi me bwila munu na nsingu, me kufwa munu." Yandi me tuba: "Oh, yinki bima me bwila nge na nsingu?" Mbala mosi yandi banda kutuba vérité. "Mu kwizaka samu mu kudia nge, mu mina nge, mu muntu kitukaka mboma yina, mais mu lenda nge ve. Bamasasi ya Nzambi ya me baka munu, munu mona kufwa." Yandi me tuba: "Oh, donc nge nge kitukaka mboma? Eh, mais samu na nini façon yayi?" Bampangi ya munu, ntangu tuba façon na bala, mama yango me tuba: "Nge lemvukila munu, nge lemvukila munu." Yandi me tuba: "Bima, mu mona nge." Allez, mama yango me simba disete play. Ntangu mama yango ke na bima play, mona mpe tala menga ke na bima na nsingu. Mbala mosi na kuwa mama yango me tuba: "Eh, mambu yayi mu bandaka yawu ntama. Mu banda kumina bantu banda ntama na mfinda, bantu nyonso nge wa ba ke kufwaka, mu nde kituka mboma, mu ke minaka bawu. Mais bubu yayi nge mu lenda nge ve, ya vrai que nge ya Nzambi." Bampangi ya luzolo, mama kubwaka ni kufwaka. En tout cas, mambu yayi kumaka na bwala, luyalu kwizaka, ba kanisa kutu mama yina yandi muntu me kufwa yandi. Ntangu ba me sala ba enquête, ba me sala ba enquête, bampangi na munu, ba kwiza mona, oui, mama yina ke na raison. Bampangi na munu, mama yina kumaka mboma ni kufwaka, ba zikaka yandi. Bampangi na munu, ukunanga muntu kana yonzika. Vo nge muntu weti kunina mu nsuni, mu nsuni si wayonzikila. E vo nge muntu weti kunina mu mpeve, mu mpeve si wayonzikila. Mpangi na munu, samu na nini muntu ke na kudébrouiller na kiufuta na yandi, yandi dikisa bana na yandi? Nge muntu nge na kwenda kukituka mboma samu nge kudia muntu yina. Nge muntu nge na kwenda kukituka mpakasa samu nge kufwa muntu yina. Nge muntu nge na kwenda kukituka ngando samu nge baka muntu yina nge kudia yandi. Bampangi na munu, nge kufwa yandi. Ntima ya bantu, bampangi ya munu, ya ke mpasi. Bampangi na munu, beto me zabasana na bilungi, kasi na bantima beto zabasana ve. Bampangi na munu, venin ya nioka yo vandaka na ntima, kulanda meno na ve, ya ke tatika nge. Nge na mona, mais mama yina na quartier vandaka: "Hihi, camarade ya munu, façon nge ke mbote, tusikamene, tunangini, tukolele", or que ntima ya yimbi. Tala tsukulu na yandi. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na André da Silva wa bantu. Yimbidi ya nene Angola ke na France, Nzambi toma kusakumuna nge, mu lenda kuzimbakana nge ve. Mbote na Shaumba Makiese na mbanza Matadi, mbote na Chantal Lufukama, mbote na Germaine Bwanga na Soevi na mbanza Matadi na Grammy Jos, nge pesa mbote na Mabili, mbote na Germaine Baku, na Jérémie Baku, s'il vous plaît, mpe mbote bampangi ya luzolo na coordinateur Oradi Lusaku na mbanza Matadi, Fanny Kalala, mpe mbote na Olive Kunda na Kinshasa, mwana nsuka, mbote na Blandine Basilwa, mpe mbote na Judith Bamanga na mbanza Matadi. Emilia, mu lenda kuzimbakana nge ve, nge ke kuna na Muanda, Nzambi toma kusakumuna nge, ni pesa nge ngolo, ni pesa nge yenge. Émission Ndinga Mbote 1, yayi me katuka kutuba ya ke mpangi na beno, leke na beno, Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zona, beto monana na ba émission nkaka. Mbote na Payoba Michel ya Mama Jetukina, mbote na mpangi Malawi, le fondé du pouvoir, mpe mbote na Jike Mampuya na Suisse. Bye bye.